Funso lachiwiri ndiyokhuza nkhani yathu ya dziko lino ndi Tanzania, yokhuza nyanja. Tinamva kuti akuluakulu, makamaka atsogoleri opuma, akambirana nkhani imeneyi pofika mwina March ja atifotokozera kuti ma recommendation awo ndotani. Sindikudziwa kuti nkhani imeneyi padakali panopo ili pati. Funso lachiwiri munafunsa bambo Majawa la Malawi Tanzania. Chimene chinachitika nchakuti monga mukukumbukira, nthawi imene atapita ku Tanzania anagwirizana kuti tifune tipite kwa mapresident opuma ayesere kutichita mediate. Ife aku Malawi timakanirira kuti tiye tizingopita ku khoti, chifukwa ineyo sinkhumene ndilili pano. Ngati munandimvesera pa BBC, ndinanenanso choncho kuti pakali pano am 62 years old, sinaziwepo kuti nyanja ija inalipo ya ena ache except ifeyo ndi a Mozambique, ndiye mwina tizingopita ku khoti. Ndiye anakana kuti iyayi, tikufuna kuti anthu akachite mediate. Ndiye poti m'Malawi momuno mumakhalanso anthu anzeru kwambiri othamanga magazi, Joyce Banda akukana, safuna kulemekeza ma institution amu Africa, afuna koma zakunja. Ndiye ndinangoti iyayi, chabwino, tiye tipange. Ndiye tinapitadi, a minister anatenga mapepala aja, chifukwa dziko lililonse linayenera kupanga document yake. Ndiye anapanga document ija, anapita nayo ku Mozambique kukapasa President Chisanu, chifukwa ndi amene ali chairman wa gulu limenelo. Anzathu aja kuyang'anira, wakuyamba kukumbusa, kodi nanga simunati tizipita kumene kuti tikapereke? Nanga anzathu mukapereka liti? Anakhala masiku osatani, osapitisa zawo zija. Mapezo ache anapitisa. Tsopano ife timaona ngati kuti sichoyenera kuti tingachite push kuti zipangani zipangani, tangwasiya kuti tsopano iwo akawerenga mapepala athu aja atiuza kuti tipite tikamve nkhani iche. Koma chimene ndimafuna mtundu wa Malawi uziwe nachi: ku ofesi kumene kuja atapita kukapereka mapepala aja, anapeza kuti mu ofesi imene ali chairman achisanu, ofesi ya mapresident opuma, Retired Presidents Forum, secretary wa mu ofesimo, mkulu wa mu ofesimo, executive secretary, ndi wa ku Tanzania. Ndiye patangopita masiku pang'ono tinamva kuti madokumenti athu aja asanabwera uko, athu aja naye atafika uko, anaye atazembesa kwapasa uko, anatigulisa uko. Ndiye ndinatumanso kuti bwererani mukawauze achairmaniwo kuti ifeyo we have a problem with that. Ndiye kuti ifeyo we feel kuti zonse it's already compromised. Munthu amene iyu ali mu ofesiyo atafika kuja anamuwuzanso a minister, anamuwuzanso, kodi Mr ndani? Tesha. Anamuwuzanso kuti ah, koma inuyo tu ife tikudandaula nanu kwambiri chifukwa mukuzembesanso nkhani zathuzi. Ndi anati ah, ndikuziwa, mwina ndi asiya. Akuti asiya. Akutero, akuti ah, ndiyima pambali kaye kuti ichitike, koma ndiyozizira kale imeneyi, chifukwa taona kuti apa ifeyo panopo ndiye zatisokonekera, chifukwa sizingatheke kukhala mu ofisi munthu amene akuyendesa zimenezo aliso wambali inayi. Koma ifeyo maganizo athu, monga ndinanena kalekale, ndi akuti mapeto ake mwina kungopita ku khoti. Nyanjayo ngati ili yawo akapase ku khotiko, ndiye ifeyo uzatilimba mtima kuti ah, poti inanena ndi khoti, nanga tipanga bwanji? Koma kuti tizingozunguzana, ndingoona ngati tikutaya nthawi. Koma that's where we are.